Сывлӑх сунатӑп пурне те эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Украинӑри вӑрҫӑран тарса килнӗ ҫемье ачине шкулта чӑвашла вӗрентесшӗн. Вӑл уншӑн часах тӑван чӗлхе пуласса ӗмӗтленет. Валентина Егорова ячӗллӗ Олимп резервӗсем хатӗрлекен ача-пӑча спорт шкулӗ ҫӗнелсе юсаннӑ хыҫҫӑн тинех уҫӑлчӗ. Чӑваш Ене шур акӑшсем иленнӗ. Атӑл леш енче вӗсене экологсем тин кӑна асӑрханӑ-ха. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Тӑвай районне ҫитсе килчӗ. Унта Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗпе Николай Федоровпа пӗрле Акконд агро пӗрлешӗвӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Ҫавӑн пекех Тӑвай салинче вӗсем ӗҫлӗ лару ирттерчӗҫ. Выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетессипе ҫыхӑннӑ кӑткӑс ыйтусене пӗрле сӳтсе яврӗҫ. Вырӑнта туса илнӗ продукцие аталантарасси ҫинче чарӑнса тӑчӗҫ тӗплӗн. Ыранхи кӑларӑмра ун пирки тӗплӗнрех каласа парӑпӑр. Украинӑри вӑрҫӑран тарнӑ ҫемье ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче хӗр пӗрчине Ҫӗнӗ Шупашкарти 19-мӗш гимназие вӗренме вырнаҫтарнӑ. Алиса Друзева Чӑваш Ене Луганск облаҫӗнчен килнӗ. Унӑн ашшӗ-амӑшӗ кунта нумайлӑха тӗпленес кӑмӑллӑ. Ҫавӑнпа хӗрне вӗсем шкулти тӗрлӗ кружоксене ҫырӑнтарма та ӗлкӗрнӗ. Ҫулталӑк каялла кӑна-ха Луганскра Алиса украин чӗлхине вӗренме тытӑннӑ. Вӑрҫӑ мӗнне ирех пӗлме килнӗскерӗн халӗ урӑх программӑпа вӗренмелле пулать ӗнтӗ. Иккӗмӗш класа пӗрремӗшне кайнӑ пекех. Парта ҫинче вара хӗрачашӑн хальлӗхе паллӑ мар саспаллисемлӗ чӑваш чӗлхи кӗнекисем. Ашшӗ-амӑшӗ чӑваш чӗлхи уншӑн часах тӑван чӗлхе пулса тӑрасси пирки иккӗленмеҫҫӗ. Алиса тӑрӑшуллӑ вӗренекен. Хальлӗхе Унӑн ҫӗнӗ шкула хӑнӑхмалла-ха, тантӑшӗсемпе туслашмалла. Хӗрача ашшӗ-амӑшӗ хавхалансах ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне еплерех кӗтсе илни пирки каласа пачӗҫ. Вӗсен шухӑшӗпе пӗтӗмпех йӗркеллӗ пулмалла пек. Тетрадьсене, кӗнекесене, ручка-кӑранташне маларах туянса хунӑ. Ун пирки халь шутламалла мар ӗнтӗ. Ӑшӑ тумтир вара илмеллех тивет. Пуховик таврашне лере пӑрахса хӑварнӑ. Ҫемьен мӗнпур пурлӑхӗ те пӗр ачана вырнаҫнӑ. Алиса амӑшӗ Луганскран тарнӑ чухне ҫӗвӗ машинине пӗрле илсе тухма пултарнӑ та халӗ пушӑ вӑхӑтра ҫакнашкал илемлӗ теттесем ӑсталать. Ку вӑл Юлия Пшеничниковӑшӑн хобби ҫеҫ мар. Украинӑра пурӑннӑ чух ятарласа ҫынсем ыйтнипе те тукаланӑ вӗсене. Шел, мирлӗ пурнӑҫ пӗр самантрах ишӗлнӗ. Вӑрҫӑ хӑрушлӑхӗ манӑҫман-ха халӗ те. Вӗсен путвалсенче пытанса пурӑнма тивнӗ. Йӗри-тавралӑхра бомба-снаряд сирпӗннине пӑхмасӑр ҫемьен вӑрҫӑ хирӗнчен шиклене-шиклене тухма тивнӗ. Крым, Ростов, Краснодар. Ӑҫта кӑна ҫитмен вӗсем. Чӑвашра вӗсем ӗмӗрлӗхе юлас кӑмӑллӑ халӗ. Ҫемье пуҫӗпе Никита Друзевпа унӑн ашшӗ те куҫса килнӗ. Украинӑри бизнеса кунта куҫарса Чӑвашра ҫӗнӗ ӗҫ пуҫарас кӑмӑллӑ. Хальлӗхе ҫемье ыркӑмӑллӑ ҫынсем патӗнче хваттерте пурӑнать. Коммуналлӑ тӑкаксемшӗн кӑна тӳлет-ха. Килте тепӗр савӑнӑҫ та пур. Кӗҫӗн хӗр пӗрчи Василиса пирвайхи утӑмсем тунӑ. Ҫемьен малашлӑхра нумай ырӑ тӗллев. Алиса Ҫӗнӗ Шупашкарти искусствӑсен шкулне ҫӳрес кӑмӑллӑ. Ашшӗ-амӑш каланӑ тӑрӑх, хӗрача питӗ хитре ӳкерет. Халӗ тата юрлама-ташлама вӗренесшӗн. Пӗлӳ кунне республика Пуҫлӑхӗ эрнесерен йӗркелекен канашлура пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче парта хушшине 124 000 ача ларнӑ, вӗсенчен 163-шӗ Украинӑран куҫса килнисем. Унсӑр пуҫне аслӑ шкулсемпе техникумсене 76 000 студент вӗренме килнӗ. Канашлура Чӑваш Енре инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Раҫҫей экономика аталанӑвӗн министерстви пӗлтерӗшлӗ проектсене пурнӑҫа кӗртме ҫулсерен ирттерекен конкурса Чӑваш Ен тӑватӑ заявка тӑратнӑ. Вӗсене Мускавра пурне те ырланӑ. Ҫапла майпа республика виҫӗ тытӑма малалла аталантармашкӑн субсиди илӗ. Прототипировани центрне, инжиниринг центрне тата сертификаципе стандартизаци центрне. Сӑмах май, юлашкинчен асӑннӑ тытӑм Чӑваш Еншӗн ҫеҫ мар, Раҫҫейшӗн те пилотлӑ проект шутланать. Аса илтеретпӗр, сертификаци центрӗ предприятисемпе организацисене продукцие хӑвӑртрах тӗрӗслесе пама кӑна пулӑшмасть, тӑкаксене те чакарма май парать. Федераци бюджетӗнчен уйӑракан тепӗр сумлӑ субсидие Шупашкарти индустри паркне ҫӗклеме яраҫҫӗ. Унпа строительство ӗҫӗсене вӗҫлеме палӑртнӑ. Асӑннӑ мӗнпур объектӑн концепцине, ҫул карттине тата бизнес-планне хатӗрлесе ҫитернӗ. Кирлӗ оборудование туянмашкӑн вара конкурс ирттереҫҫӗ. Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ тӗнчери спорт форумӗ пуҫланиччен уйӑх ытларах ҫеҫ юлчӗ. Йӗркелӳҫӗсем хатӗрленӳ ӗҫӗсене вӗҫлесе пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев сумлӑ мероприяти умӗн йӗркелӳ комитечӗн черетлӗ ларӑвне ирттерчӗ. Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форума пирӗн республикӑра тивӗҫлӗ шайра ирттерме тӗллев лартнӑ. Ҫавӑнпа та хальхи вӑхӑтра пур енчен те ҫитменлӗхсене асӑрхаса палӑртнӑ ӗҫе вӑхӑтлӑ тума тӑрӑшаҫҫӗ. Йӗркелӳ комитечӗн черетлӗ ларӑвне Чӑваш Республикинчи транспортпа ҫул хуҫалӑхӗн министрӗ Владимир Филиппов сӑмах хушрӗ. Вӑл форумӑн хӑнисене турттарса ҫӳремелли транспорт хатӗр пулнине пӗлтерчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пахалӑх ыйтӑвӗсем ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Хӑнасемпе ҫула тухакан автобуссенче ятарлӑ экскурсовод пулмалли пирки асӑрхаттарчӗ. Форума хутшӑнакансем кун тӑршшӗпе ывӑнаҫҫӗ, вӗсем вырӑнтан вырӑна куҫнӑ вӑхӑтра хамӑр тӑван хулан истори пирки каласа памалла, терӗ пуҫлӑх. Черетлӗ ларӑвӑн тепӗр ҫивӗч ыйтӑвӗ форум палли ятарлӑ тумсем тата сувенирлӑ продукци хатӗрлесси. Республикӑри экономика аталанӑвӗн, промышленноҫ тата суту-илӳ министрӗ Владимир Аврелькин каласа панӑ тӑрӑх, шӑп та лӑп хальхи вӑхӑтра форум паллиллӗ спорт тумӗсене ҫӗлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне парнесем памалли комплектсене те хатӗрлеҫҫӗ. Михаил Игнатьев сувенирлӑ продукципе тумтире илемлӗрех тума сӗнчӗ. Владимир Аврелькин кирлӗ эреше йӗркене кӗртсе тепӗр эрне хыҫҫӑн ятарлӑ япаласем лавккасенче сутлӑха тухассине ҫирӗплетрӗ. Тӗнче пӗлтерӗшлӗ спорт форумне ирттерекен волонтерсен те хӑйне евӗрлӗ тумсем пулаҫҫӗ. Вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов пӗлтернӗ тӑрӑх, хальхи вӑхӑтра республикӑри аслӑ тата вӑтам шкулсенче пӗлӳ илекенсенчен 495 ҫамрӑк волонтер пулма кӑмӑл тунӑ. Вӗсем Сочинчи Олимпиадӑна тата Хусанти Универсиадӑна хутшӑннӑ пулнӑ. Ҫавӑнпа та ҫитес Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ спорт форумне каччӑсемпе хӗрсем тивӗҫлӗ шайра ирттерме пулӑшӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Евгений Анисимов. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ паян спорт шкулӗсенче те пуҫланчӗ. Ҫамрӑк спортсменсемшӗн хӑйӗн алӑкне Валентина Егорова ячӗллӗ Олимп резервӗсем хатӗрлекен ача-пӑча спорт шкулӗ те яриех уҫса ячӗ. Эпир паян ҫӗнелнӗ ҫӑмӑл атлетика манежне ҫитсе куртӑмӑр. Ятарласа ҫӗнӗ атлетсем валли хатӗрленӗ урайне сармалли хальхи йышши Мондо виткӗҫ тренировкӑсем ирттерме питӗ меллӗ. Единая Россия партин проектне пула Халӗ вӑл тӗнче стандарчӗсене туллин тивӗҫтерет. Кунта реконструкци пынӑ вӑхӑтра ҫамрӑксен Ҫӗнӗ Шупашкарта тренировкӑсем ирттерме тивнӗ. Халӗ акӑ ҫӑмӑл атлетсен тӑван спорт шкулӗнче туллин ӑмӑртусене хатӗрленмешкӗн майсем пур. Питӗ лайӑх условисем кӑна ҫӗнелнӗ, лайӑх тренироваться тумашкӑн та лайӑх, ҫӑмӑл. Патшалӑх лайӑх ачасемшӗн тӑрӑшнӑ. Нумай укҫа, нумай укҫа тӑкакланӑ. Ачасем те кӑмӑллӑ пулнӑ. Ачасем те кӑмӑллӑ. Халь савӑнаҫҫӗ килсессӗн пӑхсассӑн сразу урӑх ҫӗре килнӗ пекех туяҫҫӗ хӑйсене. Единая Россия парти пулӑшнипе реконструкци ӗҫӗсем ирттермешкӗн федераципе республика хыснинчен 28 миллион тенкӗ уйӑрма пултарнӑ. Манежа ҫӗнӗ виткӗч сарнисӗр пуҫне сикмелли сектора ҫӗнетнӗ, шкула хальхи йышши оборудованипе тата тренажерсемпе пуянлатнӑ. Спорт шкулне 71-мӗш ҫулта хута янӑ та унтанпа пӗрре те юсаман пулнӑ. Строительсем ҫуртӑн тулашӗнче те тӗпрен ҫӗнетнӗ. Халӗ пӑхма кӑмӑллӑ. Чӑваш Ен спорт сооруженийӗсем тӑвас енӗпе Раҫҫейре малтисен шутӗнче. Чаплӑ керменсем халӗ пирӗн кашни районтах пур. Кӑҫал кӑна Канаш районӗнчи Карӑклӑра кӗрешӳ центрӗ, Вӑрнарта хупӑ каток хута янӑ. Часах Шупашкарта пӑр кермене туса пӗтереҫҫӗ. Халӗ акӑ тата ҫӗнӗ чемпионсем ҫӗнтерекен тепӗр ҫӗнӗ объект. Республикӑра чӑвашӑн авалхи йӑли-йӗркине сума суса уявсем тӑтӑшах ирттереҫҫӗ. Акатуйне, Ҫимӗке тата ытти сумлӑ кунсене йышпа пухӑнса паллӑ тӑваҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Акшик ялӗнче ял кунне савӑнӑҫлӑ ирттерчӗҫ. Акшик ялӗ пирки калаҫу пуҫласан нумайӑшӗ пӗлмеҫҫӗ те пуль хӑш ял иккенне. Ҫапах та унта ҫуралса ӳснӗ ҫынсен хушшинче тӑван ял ят-сумне ҫӗклекенсем сахал мар. Тӗслӗхрен, хӑвӑрт утас енӗпе Олимп чемпионки Елена Николаева ҫак ялтан. Халӗ те вӑл тӑван тӑрӑхрах пурӑнать. Паллӑ ӳнерҫӗ Станислав Воронов генерал-лейтенант, чаплӑ композитор Иван Аршинов, паянхи кун Сӗнтӗрвӑрри районӗн Сӗнтӗр ен ентешлӗх ертӳҫи пулса вӑй хуракан чӑваш эстрада юрӑҫи Андрей Кузнецов та Акшик ялӗнчен. Ҫак уявӑн тӗп тӗллевӗ вӑл, вот эпӗ хамӑн те Сӗнтӗрвӑрри ентешлӗх ертӳҫи пулнӑ май тӗрлӗ кӗтессенче, тӗрлӗ ял кӗтесӗнче ҫӳретӗп, вот район кӗтесӗсенче куратӑп мӗнле ирттереҫҫӗ. Аслисем валли темӗн те пур. Ӗҫмелли, ҫимелли, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, анчах та темшӗн ачасене шута илесшӗн мар. Эпӗ вара ҫавӑн те ачасене шута илсе ятарласа ҫакӑнта ачасем валли тӗрлӗ вӑйӑсем илсе килтӗм. Акӑ ҫакӑнта курма пулать. Ачасем сикеҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ вӗсем паян. Шӑп та лӑп кӑҫалхи ял уявне ирттересси Кузнецовсен йӑхӗ ҫине тиеннӗ. Енчен те унччен ҫак уява йӗркелекенсем кашни хӑйсен пӳрчӗ умӗнче савӑннӑ пулсан, кӑҫал ятарлӑ сцена тунӑ. Тепӗр тесен, уява ирттерсе ярсан йӗр хӑвармалла, ялта пурӑнакансем валли пӗрле пуҫтарӑнса калаҫмалли, савӑнмалли вырӑн туса памалла. Ял сӑн-сӑпатне хитрелетмелле, унӑн ятне ҫӳлелле ҫӗклемелле. Ҫакӑ Кузнецовсен ҫемйишӗн пӗрремӗш вырӑнта тӑрать. Уяв кунӗнче ялти ял ӑстисен хӑйне евӗрлӗ куравӗ уҫӑлчӗ. Унта Елена Николаева тата унӑн хӗрӗ Аня шӑрҫа пек илемлӗ тӗрленӗ картинисем, Наталья Мартьянова ӳкерчӗкӗсем. Сцена ҫинче вара Кузнецовсен пултаруллӑ ҫемйи юрӑ-кӗвӗ шӑрантарчӗ. Хам чӗрере яланлӑха кашни кунах аса илетӗп. Юратнӑ атте-аннене. Хӑнасемпе пӗтӗм ял-йыша ҫӑкӑр-тӑварпа тата пирӗн несӗлсен йӗркипе вӗретнӗ сӑрапа Геннадий Ильичпа Юлия Николаевна Кузнецовсем хӑналарӗҫ. Кайран уяв шӳрпи ҫиме сӗтел хушшине чӗнчӗҫ. Уяв программи тӑрӑх пурте черетпе тухса сцена ҫинче ырӑ та ӑшӑ сӑмахсем яраттарчӗҫ. Ял ҫыннисене тата уяв хуҫисене хаклӑ парнесем, тав хучӗсем парса чысларӗҫ. Паллӑ артистсем илемлӗ юрӑ-кӗвӗ тата хӑйсен хитре ташшисемпе савӑнтарчӗҫ. Ял уявӗ фейерверк ҫутипе вӗҫленчӗ. Шупашкарта «Справедливая Россия» партин Чӑваш Енри уйрӑмӗн конференцийӗ иртрӗ. Унӑн ӗҫне партин республикӑри хастарсемсӗр пуҫне Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков та хутшӑнчӗ, вӑлах пухӑва ертсе пычӗ. Отчетпа суйлав конференцине икӗ ҫулта пӗрре йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫалхипе вӑл пиллӗкмӗш хут иртрӗ. Тӗп канашӑн президиумӗ сӗннипе «Справедливая Россия» партин Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫине Анатолий Аксакова тепӗр хутчен суйларӗҫ. Патшалӑх Канашӗнче ҫак политика партин элчелӗхне ертсе пыма Игорь Молякова шаннӑ. Республикӑра 3000 ытла ҫын ҫак йышра тӑрать. Паллах, ҫак икӗ ҫул хушшинче пирӗн парти пӗрмай ӗҫлесе пынӑ. Ҫак ӗҫе тӗрӗс йӗркелесе пырас тесе тата обществӑпа пӗрмай ӗҫлесе пырас тесе пирӗн партинче 11 пӗрмай ӗҫлекен комисси туса хунӑ. Ҫак комиссисем чӑваш пирӗн патшалӑхӗнче тӗрлӗ ен, пурнӑҫ тӗрлӗ енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Вӑл ҫак тӗлпулусем иртнӗ хыҫҫӑн Пирӗн депутатсем 3000 ытла тӗрлӗрен запрос тунӑ. Тӗрлӗ патшалӑх, муниципаллӑ влаҫ органӗсене. Паллах, каялла ҫынсене мӗнле хурав килнине ҫитерсе пынӑ. Регионти уйрӑмӑн депутатсен палати те тухӑҫлӑ ӗҫлет. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх, промышленноҫпа энергетика, агропромышленность тытӑмӗн ыйтӑвӗсене сӳтсе яваҫҫӗ. Чулхула, Хусан, Йошкар-Олари хастарсемпе те тачӑ ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра суйлав ӗҫне хатӗрленме тӗллев лартнӑ. Регина Кубайкина, Антон Вовк, Республика. Эсир пӗлетӗр-и, ҫӗр чӑмӑрӗ ҫинчен ҫухалма пултаракан хӗрлӗ кӗнекене кӗртнӗ 270 вӗҫен кайӑк Чӑваш Енре пурӑнать. Вӗсенчен пӗри шурӑ акӑш. Нумаях пулмасть илемлӗ ҫак кайӑка Атӑл леш енчи лагерьте канакан ачасем асӑрханӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паян вӗсемпе паллашрӗ. Чӑваш Енри Йӑлӑм вӑрманне нумаях пулмасть мӑшӑр акӑш вӗҫсе килнӗ. Ҫӗр ҫулта пӗрре йӑва ҫавӑрса виҫӗ чӗпӗ кӑларнӑ. Ҫынсем ытти тискер чӗрчун хӑратмасан вӗсем юпа уйӑхӗчченех кунта пурӑнӗҫ. Ҫавӑнпа ҫак вӗҫен кайӑксем хӑйсене яланах сыхӑ тытаҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ килнине сисрӗҫ пулмалла, кӳлӗн тепӗр енне тарчӗҫ. Пирӗн тӑрӑхра шур акӑшсем юлашки хут 1919 ҫулта йӑва ҫавӑрнӑ Улатӑр районӗнче Хура кӳлӗ ҫинче. Кӑҫал вара Атӑл лешӗнче икӗ шурӑ акӑш, виҫӗ чӗпе кӑларнӑ. Ҫак самант питӗ интереслӗ, мӗншӗн тесен 100 ҫул яхӑн пирӗн патра шуракӑшсем пулман. Шурӑ акӑш пек ярӑнса утать тенӗ илемлӗ утса пыракан хӗрсем пирки. Ҫак вӗҫен кайӑк пирки нумай юрӑра, халапра асӑннӑ. Эппин, ҫитес ҫул та, тен, вӗсем пирӗн пата тепӗр хут вӗҫсе килсе тӗпленӗҫ. Регина Кубайкина, Антон Вовк, Республика. Ҫавӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эфирта тепре пуличчен чипер юлӑр.